þá sagði vinnukonan brjóstaldarinn í skápnum vinstra megin. Það góða kvöldi, herra minn. Já, góða kvöldi. Velkomnir. Takk. Eruð búin að skoða matseilin? Já. Já, kikki í það. Með hverju mælirðu? Ég mæli með hérna skötuselum með þetta parmesan risottoinu. Það reyndar bara að prumpa hann. Já. Prumpa. Svo ég aðarrétt eru með hérna nautalundir. Við fáum þær sér skornar, norrlenska sér mjög alveg fyrir nautalundum. Það reyndar bara að prumpa þær líka. Okay. Svo erum við með nýjan eftirrétt. Við erum með hérna súkkulaði bráni með pekanhnetu karamellu. Það búið að prumpa það líka. Búið að prumpa allar réttina hjá okkur? Já, það eiginlega búið að prumpa allar matseilin. Svona aftansungur. Já, og hver prumpar á réttina? Nú gaui bæjó. Búið að prumpa það líka. Búið að prumpa á alla réttina? búið að prumpa á alla réttina? Það er eins og. búið að prumpa á alla réttina? Já. Já. búið að prumpa á alla réttina? Já, það búið að prumpa á alla matseilin. Ok, aftur, aftur, að bara við höfum hittir, að í gangi bara. Hugsum bara hvað. Já, allt annað. Hugsum Egil Helgason nakinn. Já, nokkvæmlega.